Bonsoir à toutes et à tous, Shavua Tov. Donc pour terminer ce super Shabbat et pour inaugurer les Yemeyot Betanar, on a la chance d'avoir avec nous le Rav Amnon Bazak qui va vous proposer d'abord un enseignement connexe au contenu du livre jusqu'à ce jour, donc que nous avons le mérite de faire traduire. Et après cela, il y aura une présentation du contenu de l'ouvrage et de la finalité de cet ouvrage. Je peux avoir les Daphné Korot. Si quelqu'un me fait. Très rare. Shavua Tov. טוב, אני רוצה לפתוח בנקודה שקשורה לפרשה, קצת לדבר כמה דקות על פרשת השבוע שהייתה לעומת פרשת השבוע שתהיה, ואחר כך לקשר את מה שנאמר לדברים לספר. Donc l'idée c'est comme on l'a dit, de faire un Dvar Torah. Alors ici ça va être à la fois sur la paracha qui vient de passer, puisqu'on vient de terminer Shabbat, mais également de faire un lien avec la paracha qui va venir, donc la paracha de Vayera, que nous lirons la semaine prochaine. Et il a rajouté donc, ce qu'on a dit, à savoir que ça va faire un lien avec le contenu du livre. בסוף הפרשה שלנו קראנו היום על ההבטחה שמקבל אברהם מאת השם, שאפשר לראות במקור מספר 1, שעתיד להיוולד לו בן, שרה אשתך, לא תקרא את שמה שרה, וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן. ואברהם מקבל את הבשורה הזאת שיהיה לו בן. ונגיע בשבת הבאה לפרשת ויירא. ונקרא סיפור מאוד יפה, באים השלושה אנשים שאחר כך מתברר שהם מלאכים ומבשרים לאברהם, אתה יודע, שוב אשוב עליך כעת חיה והנה בן לשרה אשתך. אברהם אמור היה להגיד, כן, אני יודע, שמעתי את זה כבר בשבוע שעבר. Donc à la fin de la paracha qu'on a lue aujourd'hui, il y avait l'annonce de Dieu comme quoi il allait avoir un fils, parce que Sarah allait lui donner un fils, après qu'il ait eu un fils avec Ishmaël, il y avait un fils avec Sarah, et il se trouve que au début de la paracha suivante, on a également des envoyés que l'on considère comme étant des anges, qui vont lui annoncer également la même chose, comme quoi il va avoir un fils de la part de Sarah. Et alors se pose la question, pourquoi Abraham n'a pas répondu simplement, oui, merci d'être venu, mais je suis au courant. והשאלה המרכזית היא איך באמת אפשר לקרוא את פרשת ויירא מיד אחרי פרשת לך לך, ומה הפשר העובדה שיש כאן סיפור אחד שבעצם מופיע פעמיים. Donc la difficulté ici que ça pose, c'est de se dire finalement on va lire deux parachutes l'une après l'autre qui vont raconter deux histoires qui ont l'air de finalement se répéter. Donc comment on s'en sort finalement? ונזכיר שיש עוד שתי נקודות שחוזרות פעמיים. בשני הסיפורים נאמר שהבן ייוולד בדיוק בעוד שנה. קראנו היום ואת בריתי אקים את יצחק אשר תלד אליך למועד הזה בשנה האחרת. וגם בפרשת ויירא אנחנו קוראים שוב אשוב עליך כעת חיה. כלומר בשני הסיפורים כתוב שזה יקרה בדיוק בעוד שנה. בשני הסיפורים גם יש צחוק, אברהם צוחק בפרשה שלנו, קראנו היום שאברהם צוחק, ובפרשת השבוע הבא, אז שרה צוחקת. אז שני הסיפורים ממש עוד יותר חוזרים על עצמם. Alors, on a beaucoup de similitudes entre les deux récits. Dans les deux récits, il y a l'idée que dans un an, il va y avoir un fils qui va naître pour Sarah, et donc dans l'un et dans l'autre, et également on a l'idée qu'il y a le rire
qui apparaît. On a d'un côté le rire d'Abraham dans la parashat Lech Lecha et dans la parashat Wayera, il va y avoir le rire de Sarah elle-même. Et donc on peut se poser la question, donc là on a à la fois une petite différence dans qui va rire, mais il y a quand même cette notion de rire et cette notion de l'année prochaine tu vas avoir un enfant qui est répétée. המפתח להבין את התשובה לשאלה למה הסיפור הזה מופיע פעמיים הוא בכך שלמעשה בין שני הסיפורים יש 3 הבדלים מאוד בולטים וחשובים. Pour pouvoir essayer de démêler tout cela, il faut arriver à mettre en évidence les 3 différences principales qu'il y a entre ces 2 récits. ההבדל הראשון שבפרשת לך לך הבן שיוולד בשנה הבאה הוא יהיה בן לאברהם. זה חוזר על עצמו 3 פעמים. גם כתוב וגם נתתי ממנה לך בן, ובהמשך אבל שרה אשתך יולדת לך בן, ובהמשך אשר תלד לך שרה. 3 פעמים כתוב שהבן ייוולד לך, שרה תלד לך. Dans la première occurrence, dans la parashat Lech Lecha, on nous parle du fait que Sarah va enfanter pour Abraham. C'est pas, par 3 fois, il est marqué que l'enfant à naître sera un enfant donc par Sarah, mais avec un accent qui est mis sur Abraham. Donc Sarah, alors il dit, et elle produira, alors je la bénirai en te donnant par elle aussi un fils. Ensuite, il va dire, ensuite dans le verset suivant, on a Sarah, ton épouse, te donnera un fils et tu nommeras Isaac. Pour ton alliance, je la confirmerai sur Isaac que Sarah t'enfantera à pareille époque l'année prochaine. ולעומת זאת, בפרשת ויירא חוזר הפוך, שהבן שיוולד הוא יהיה לשרה. שוב אשוב עליך כעת חיה, והנה בן לשרה, אשתך. ועוד פעם, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. Alors, pour l'autre occurrence, on nous dit, car l'un reprit, certes, je reviendrai à toi à pareille époque, et voici un fils sera né à Sarah, ton épouse. Et l'autre occurrence nous dit, donc pour le verset 14, est-il rien d'impossible, Seigneur? Autant fixé à pareille époque, je te visiterai et Sarah sera mère. Donc là, le focus est mis sur Sarah, alors que de l'autre côté, le focus était mis sur Abraham. ולכן, כהמשך טבעי לזה, אז זה לא מפליא אותנו בפרשת לך לך, שהבשורה היא שהבן ייוולד לאברהם, אז אברהם הוא זה שצוחק. ובפרשת ויירא, שהבן ייוולד לשרה, אז שרה היא זו שצוחקת. Alors j'avais un peu anticipé la chose, mais dans le premier cas, c'est Abraham qui va rire, alors que dans le deuxième cas, c'était Sarah qui va rire. הבדל שני הוא בשאלה האם, איך יקראו לילד הזה. בפרשת לך לך קראנו היום שהשם אומר לאברהם, אבל שרה אשתך יולדת לך בן וקראת את שמו יצחק. הבן שיוולד יקרא על שם הצחוק הזה. בפרשת ויירא לא כתוב איך יקראו לבן, רק כתוב יוולד בן, לא מופיע בכלל איך אמורים לקרוא לו. Dans la paracha Lech Lecha, on a une information, donc là on est toujours dans l'idée de montrer les différences entre les 2 récits, on avait montré les ressemblances, maintenant on a les différences. Là, la dernière différence importante, c'est que dans le premier récit, il y a le nom d'Isaac qui est dit, il va s'appeler Yitzhak, du fait de quoi? Du fait du tsérok, du fait que Abraham a ri, alors que dans la paracha de Vayera, il n'y a pas de mention quelconque du nom qui serait donné à cet enfant à naître. והבדל שלישי, שבפרשת לך לך בפרק י"ז, אפשר לראות, כל הזמן מופיע הקדוש ברוך הוא בשם אלוקים. ויאמר אלוקים בפסוק ט"ו, אחר כך ויאמר אברהם אל האלוקים, אחרי זה ויאמר אלוקים, ויעל איתו אלוקים. כל הזמן מופיע רק השם אלוקים. ואילו בפרק י"ח כל הזמן מופיע שם השם, וירא אליו השם.
אחר כך ויאמר השם אל אברהם, היפלא מהשם דבר וכולי וכולי. פרק אחד רק שם אלוקים, פרק אחד רק שם השם. Dans la première partie, dans l'Achlecha, il y a l'utilisation du nom Elohim, donc, qui apparaît à plusieurs reprises, enfin, qui n'apparaît que de cette façon-là, donc de Dieu qui est appelé sous sa forme Elohim, alors que dans la Parashat Vayera, il est appelé uniquement sur la forme du tétragramme, de Hachem. Donc il a d'un côté Elohim, de l'autre Hachem. Donc c'est une des différences entre les deux récits. אז נוכל לסכם ולומר שהשאלה שלנו היא למה הסיפור מופיע פעמיים ומה המשמעות של ההבדלים שציינו בין שני הסיפורים. Donc finalement notre travail ça va être d'essayer d'expliquer pourquoi le récit apparaît deux fois et qu'est-ce qu'on peut en retirer, qu'est-ce qu'on en apprend. אז כשאנחנו מעיינים בשני הסיפורים אנחנו באמת רואים שיש בהם שתי תשובות לשאלה למה לאברהם הזקן עתיד להיוולד בן? Pour les deux récits, on va pouvoir avoir une réponse à la question pourquoi il faudrait qu'il y ait un fils à Abraham qui est déjà âgé. אז בפרשת לך לך, התשובה ברורה. ההבטחה לבן היא במסגרת ברית המילה, וההבטחה לכך שהברית של הקדוש ברוך הוא עם אברהם היא לא רק עם אברהם, אלא גם עם הזרע של אברהם, שהקימותי את בריתי איתו לברית עולם לזרעו אחריו. כדי שיהיה ברית עולם, צריך שיהיה לו זרע. Pour la première occurrence, une réponse assez simple, c'est de dire qu'il y a la notion d'alliance qui est faite avec Abraham. Cette alliance est une alliance de Brit Mila, donc la circoncision. Et pour pouvoir avoir cette alliance, il est écrit que c'est une alliance l'ivrit olam, les arachara, donc une alliance à perpétuité avec sa descendance après lui. Et donc pour pouvoir avoir une descendance donc après cette Brit Mila, il faut qu'il ait un enfant qui lui succède. ועל כן, באמת אברהם אומר בשלב מסוים, לו ישמעאל יחיה לפניך, יש לי בעצם כבר זרע, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, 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 אבל שרה אשתך יולדת לך בן, בן אמיתי שיהיה באמת הזרע שלך, הוא לא בן מהאמה שלך, אלא מאשתך, ולכן אשתך תלד בן, והיא תלד אותו לך. והמשמעות היא שככה באמת יהיה לך בן מאשתך והוא יהיה ההמשך של השושלת. Si on a lu le texte, enfin les versets précédents, l'alliance d'Abraham, on a la mention de la naissance d'Ishmaël. Donc immédiatement, le lecteur va pouvoir se dire, oui, mais Abraham a déjà un descendant qui s'appelle Ishmaël. Et d'ailleurs, Abraham lui-même, quand il va avoir l'annonce qu'il aura un fils qui s'appelle Isaac, la réponse qu'il va dire à Dieu, c'est « Puisse Ishmaël vivre devant toi ». Donc dès lors, c'est lui qui va avoir la suite de l'alliance avec Dieu. Et bien là, justement, Dieu lui dit non. Celle par qui tu vas avoir l'alliance avec moi, qui va continuer cette alliance, ce n'est pas Ishmaël, puisque ce n'est pas le fils de ta, entre guillemets, vraie femme. Ta vraie femme, c'est Sarah. Et donc si c'est Sarah, eh bien c'est de Sarah que tu dois avoir une descendance, et que c'est cette descendance-là qui va perpétuer l'alliance. לעומת זאת, בפרשת וירא אין שום רמז לזה, לא מוזכר שום דבר על הזרע, על המשך הזרע, והשאלה היא למה באמת אברהם ושרה מקבלים את ההבטחה שיוולד להם בן. Pourtant, si on regarde du côté de la Parashat Vayera, on n'a pas du tout cette notion de descendance qui apparaît. On n'a pas cette question de perpétuer quelque chose. Cette dimension-là n'apparaît pas. והתשובה היא שזה ביד בא אחרי הסיפור על הכנסת האורחים המאוד מיוחדת של אברהם, שמכניס, מקבל את האורחים בצורה מאוד מאוד מכובדת ומפורטת, וגם שרה שותפה בהכנסת האורחים הזאת, וכשכר על הכנסת האורחים הזאת, הם באמת מקבלים הבטחה שיוולד להם בן. Pour la deuxième occurrence, la réponse qu'on va apporter, c'est qu'il y a un lien avec l'accueil des invités
Et la façon dont Abraham s'est empressé d'accueillir ses invités, donc c'est les trois personnes qui arrivent chez lui, et il se trouve que qu'est-ce qui fait partie du processus de recevoir ces invités-là, eh bien, il y a Sarah qui fait complètement partie du processus, et donc la récompense pour avoir fait cela, eh bien, c'est de leur faire avoir un fils. וזה אנחנו יכולים גם ללמוד מההפטרה. בשבת הבאה נקרא את ההפטרה בעמוד הבא על הסיפור על אלישע והשונמית, שגם עושה הכנסת אורחים מאוד מאוד יפה. וכשאלישע רוצה לתת לה משהו בחזרה, אז הוא מבטיח לבן במילים מדויקות מהפרשה, למועד הזה כעת חיה את חובקת בן. כלומר, רואים במפורש שאלישע למד מהפרשה, ששכר על הכנסת אורחים זה בן שיוולד לאנשים זקנים. Et on peut voir un indice de cela, ou quelque chose qui nous montre que cette réponse fonctionne bien, notamment en regardant la Haftara de la paracha de Vayera, dans laquelle il y a l'histoire d'Élisée et la femme de Shunem. Donc la femme de Shunem qui va tout faire pour pouvoir le recevoir correctement, pour pouvoir lui donner littéralement le gîte et le couvert, et la récompense qu'il va lui donner à cette femme, qui est une femme qui a un mari âgé, c'est de lui donner un enfant. Et les différents termes qui sont employés, Kaet Chaya, donc c'est en ce même mois l'année prochaine, eh bien ce sont des termes qui font directement référence à la paracha de Vayera, à ce qui se passe dans la paracha de Vayera, et donc on se rend compte que Élisée a appris de la paracha de Vayera que la récompense quand on est bien reçu par quelqu'un, c'est qu'ils aient une descendance. אפשר אם כן לסכם ולומר שהתורה מתארת לנו בשני הפרקים, בשני הסיפורים, שתי סיבות שונות לחלוטין מדוע זכו אברהם ושרה לבן לעת זקנה. הסיבה האחת כדי להמשיך את זרע אברהם שאיתו תהיה ברית עם הקדוש ברוך הוא, והסיבה השנייה, שכר טוב למכניסי אורחים, אל גמול על מידת החסד של אברהם ושרה. Donc en résumé, on peut voir que la Torah nous donne deux raisons complètement orthogonales, donc qui n'ont pas de rapport l'une avec l'autre, sur la raison pour laquelle on a offert comme une récompense à Abraham et à Sarah d'avoir un enfant. D'un côté, il y a une question de continuer l'alliance qui va être faite par Abraham, et de l'autre côté, il y a la récompense pour le fait d'avoir été un hôte de très grande qualité. זה כמובן מסביר לנו את ההבדלים שדיברנו עליהם מקודם. למשל, בפרק י"ז, שהבן ייוולד כדי שהברית תימשך עם אברהם, אז לכן הדגש הוא יולדת לך בן, הבן ייוולד לאברהם. לעומת זאת פרק י"ח, שזה שכר טוב למעשה הכנסת האורחים של אברהם ושרה. אז שם כותבים בניסוח הרגיל שהבן שנולד הוא בן שנולד לאישה, בדרך כלל אישה היא היולדת, לכן הדבר הטבעי הוא שהבן ייוולד לאישה. החידוש הוא בפרק י"ז ששם הבן ייוולד לאברהם כי הוא המוקד בסיפור הזה. Donc là, c'est pour ça qu'on se rend compte que dans un cas, on a l'accent qui est mis sur Abraham, sur l'homme lui-même. Donc c'est pour ça qu'on dit Yoledet lecha ben. Donc c'est pour toi que Sarah va faire un enfant. C'est parce que là, c'est lui qui va être, on va dire, directement le réceptacle de la récompense, alors que dans l'autre cas, eh bien c'est la femme elle-même qui est la récipiendaire de la récompense. Et donc c'est pour ça que l'on va mettre l'accent sur Sarah, on met l'accent sur celui ou celle qui va recevoir la récompense. וזה גם מסביר למה בפרק י"ז הבן הזה יש לו גם שם ותקרא לו יצחק, כי יש לו ייעוד, הוא אמור להיות זה שימשיך את הברית המיוחדת, ברית שהיא מעל הטבע, כמו הצחוק בגלל שקורה פה משהו לא טבעי. הברית של הקדוש ברוך הוא עם זרעו של אברהם באה לידי ביטוי בשם הזה יצחק. זה הרעיון, שזה ברית שיהיה לה קשר מיוחד עם הקדוש ברוך הוא מעל הטבע כמו ההולדת שלו. לעומת זאת בפרק ב', בפרק י"ח, שהוא בסך הכל ילד שנולד,
כשכר להוריו, אין לו ייעוד מיוחד, לא כתוב, תקראו לו ככה, זה לא כזה משנה. Et c'est pour ça que dans le premier cas, on a quelque chose de très spécifique donc, et de très et d'unique dans cette situation qui fait que pour des personnes qui sont âgées, eh bien, elles vont malgré tout, contre toute attente, elles vont pouvoir avoir un enfant qui va pouvoir perpétuer cette alliance qui est mise sous le symbole du rire. Parce que puisque c'est ce que dit Abraham va rire, et donc il y a un symbole de rire là-dessus, et donc c'est pour cela que pour sceller le lien entre l'incongruité, je dirais, de la situation et qui va permettre cette alliance, et bien c'est pour cela qu'il va être nommé Isaac. Alors que de l'autre côté, même si effectivement on a un rire de la part de Sarah, l'idée, c'est qu'elle puisse avoir un enfant. Il n'y a pas d'autre finalité pour Sarah que d'avoir une récompense directe sur la bonne action qu'elle a faite. והעובדה שהתורה מחלקת את שני הסיפורים באופן מאוד שיטתי, אחת בשם אלוקים ואחת בשם השם, מלמדת אותנו על הכוונה המכוונת של התורה להציג לנו פה שני סיפורים שונים, כדי שנבין שבאמת יש פה שני רעיונות שונים מאחורי ההבטחה לאברהם שיוולד לו בן. Et l'emploi du terme Elohim d'un côté pour la première occurrence et le tétragramme dans la deuxième occurrence nous permet de mettre en évidence cette volonté affichée finalement de présenter deux raisons vraiment différentes à la fois pour l'un et pour l'autre, donc pour Abraham et pour Sarah, sur le fait qu'ils vont avoir un enfant, et cet enfant qui sera Yitzhak. אז מה קרה בסוף? האם נולד בן לאברהם או נולד בן לשרה? Et donc finalement, lequel des deux va récupérer le garçon? Est-ce que c'est Abraham ou est-ce que c'est Sarah? אז בואו נסתכל במקור 3. Donc maintenant, on vous propose d'aller dans la troisième source. בפסוק א' כתוב, והשם פקד את שרה. השם לקוח מפרק י"ח. ולכן, והשם פקד את שרה, כאשר אמר. ויעש השם לשרה, כאשר דיבר. כשאנחנו מזכירים את שם השם, כמו בתחילת פרשת וירא, אז הבן ייוולד לשרה, אז השם פקד את שרה, ויעש השם לשרה, כאשר דיבר. Donc dans le premier verset, on a l'idée que alors l'Éternel a pris en charge Sarah et il va lui faire comme ce qu'il lui avait dit. Et donc là, on a l'idée du tétragramme avec l'accent qui est mis sur Sarah elle-même. אבל בפסוק ב' כתוב, ותהר ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו, ואז ההמשך הוא למועד אשר דיבר אותו אלוהים, כי זה פרק י"ז, ששם כתוב שם אלוקים, ואיפה שכתוב אלוקים, הבן יהיה לאברהם. ובהמשך לזה, ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה יצחק, כמו שנאמר בפרק י"ז. זאת אומרת, התורה בכוונה כתבה גם את הסוף של הסיפור פעמיים, פעם אחת בשם השם בן לשרה, פעם אחת בשם אלוקים בן לאברהם. Et donc on voit pour le deuxième et troisième verset que Sarah effectivement est tombée enceinte, elle a accouché un enfant pour Abraham, de même que Elohim le lui a dit. Donc là, on a cette idée de Elohim avec l'accent qui est mis directement sur Abraham. Donc c'est bien Sarah qui enfante, mais c'est de ce point de vue-là, elle enfante pour Abraham. Et d'ailleurs, le verset suivant, le verset 3, nous dit que Abraham a donné le nom de Yitzhak au fils que Sarah lui a enfanté. Donc on a vraiment cette idée que on a une intrication entre les deux versets. Le premier verset va faire référence à la deuxième occurrence, pour le coup, et le deuxième, troisième verset vont faire référence à la première occurrence. Donc ici,
le premier verset c'est avec le tétragramme, alors que le verset 2 et verset 3 font référence au Elohim. הדוגמה שהבאנו פה היא בעצם דוגמה לשיעור קצר, שכמותו אפשר להעביר עשרות שיעורים, ושאני גם באמת מעביר, על תופעה מאוד דומה בעשרות מקומות אחרים בתורה. Ce que l'on a vu là, donc l'étude qu'on vient de faire, c'est une étude que l'on pourrait faire des dizaines de fois sur beaucoup d'autres occurrences dans la Torah, et d'ailleurs ce sont des cours qu'il donne directement, sur cette problématique de récits qui semblent se répéter. וניתן רק דוגמה או שתיים, אחת מתחילת הפרשה שלנו. קראנו בשבוע שעבר את הסוף של פרשת נוח, שם נאמר שויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט בן הרן בן בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען, ויבואו עד חרן וישבו שם. ואילו הפרשה שלנו מתחילה במילים, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. אבל הוא לא נמצא כבר בחרן, הוא כבר לא בארצו ומולדתו ומבית אביו. למה צריך להגיד לו ללכת כשהוא כבר התחיל ללכת ממילא? Donc un exemple très simple sur les versets qui terminent la parashat il y a 2 semaines, pour le coup. Donc la parashat Noach, on nous dit que Terach, donc le père d'Abraham, a pris Abraham son fils, Lot ben Haran, donc Lot le fils de Haran, le fils de son fils donc, et Ve'at Sarai Kalato, et Sarai sa bru, Eshet Avram Belo, donc on rappelle que c'est la femme d'Avram, son fils. Ensemble, ils vont sortir de Ur Kasdim, là où c'est leur terre, la Lechet Arza Canaan, pour aller en direction de la terre de Canaan. Ils vont à Bayavo, à Haran, Bayifoucham, ils vont aller jusqu'à Haran et ils vont rester là-bas. Donc ça, c'est le récit qui va terminer la paracha de Noach. Et dans le début de la paracha d'Lech Lecha, Dieu dit à Abraham, Lech Lecha va pour toi, Me'artsecha depuis ta terre, ou Mimoladtecha depuis ton lieu de naissance, ou Mibet Avicha de la maison de ton père, et la Haaretz Asher Areka vers la terre que je te ferai voir. Sauf que, a priori, il n'est pas dans sa terre, et il n'est pas non plus dans la terre de sa naissance. Donc on peut se poser la question, qu'est-ce qui se passe entre les deux? אז גם כאן, ואני לא אעשה את זה עכשיו כי לא נאריך, אבל אפשר לראות שיש פה בעצם שני סיפורים, אחד בשם השם, אחד בשם אלוקים, שמבטאים שתי סיבות שונות למה אברהם הלך לארץ ישראל. Donc de même que ce qu'on a pu voir avec le cours qu'on a fait ce soir, et on ne va pas le faire parce qu'on n'a pas le temps, tout simplement, il y a toujours cette problématique d'un côté du nom Elohim qui est utilisé, et de l'autre côté il y a l'emploi du nom du tétragramme qui permet d'expliquer les différences, ou alors l'apparente contradiction entre ces deux éléments. ובאמת רק במשפט אחד, התיאור האחד שמתחיל בנוח זה של הליכה לארץ ישראל, נגיד זה הפוך, התיאור האחד בפרשת לך לך זה הליכה לארץ ישראל כי השם ציווה, והתיאור הקודם בסוף פרשת נוח זה הליכה לארץ ישראל לא מסיבה דתית אלא מתוך משיכה כלשהי לארץ ישראל. אנחנו לעולם לא נדע למה תרח רצה ללכת לארץ ישראל, אבל הוא נמשך לארץ ישראל יחד עם אברהם. Alors, pour le faire de façon très courte, dans l'Ech Lecha, il y a l'idée que la venue, la montée d'Abraham en terre d'Israël, c'est une montée qui est faite justement parce que Dieu le dit, alors que pour Terach, on n'a pas du tout d'informations sur la raison qui a pu le pousser en tout cas dans le texte, on n'a pas de raison qui nous explique pourquoi Terach soudainement aurait eu envie de bouger et d'aller à minima en direction de la terre de Canaan. וזה באמת מעשה אבות סימן לבנים, במשך כל הדורות ובעיקר בדורות האחרונים, אנשים עולים לארץ ישראל באחת משתי סיבות. יש את ממשיכי העלייה של לך לך, שעולים בגלל שזה מצווה לגור בארץ ישראל, וכך השם מצווה,
ויש שעולים לארץ מכל מיני סיבות. הציונות החילונית לא התחילה מצו השם, היא התחילה מהבנה שארץ ישראל היא המקום של עם ישראל. זה ההמשך של מה שבעצם סוף פרשת נוח. De même que c'est un sujet complètement d'actualité, du fait qu'on va avoir deux types de personnes qui vont faire la montée en Israël, qui vont faire leur alia. Une partie parce qu'ils ont une foi en Dieu et ils se disent voilà, Dieu m'a demandé, j'ai une mitzvah d'aller m'installer en Eretz Israël, donc parce que c'est la mitzvah, je vais m'installer en Eretz Israël. Mais de l'autre côté, et c'est une vérité qui est complètement parallèle à l'autre, on a des personnes qui vont aller en Israël parce qu'ils sentent que c'est là que le peuple juif doit vivre, mais ils n'ont pas forcément d'attache avec une quelconque religiosité. וכאן לעוד דוגמה אחת, מפורסמת מכולם אני חושב, ההבדל בין בראשית פרק א' ובראשית פרק ב'. De même qu'il y a des différences fondamentales qui sont connues, en tout cas qui sont assez mises en évidence entre le premier chapitre de la Genèse et le deuxième chapitre de la Genèse. וההבדל הוא בין היתר, זה כבר לא שיעור אחד, זה כבר כמה שיעורים, אבל אנחנו נעשה את זה קצר. מה היה הסדר של הבריאה? בפרק א', קודם יש צמחים, אחרי זה חיות, ואחרי זה אדם נברא יחד, זכר ונקבה ברא אותם. Dans le premier chapitre de la Genèse, il y a toute une création qui va aboutir, in fine, à la création de l'homme lors du sixième jour. ואילו בפרק ב', קודם נברא האדם, אין שום סיבה שיקרה משהו לפניו, אחר כך נבראים הצמחים, אחר כך האדם, השם מחפש לו עזר כנגדו, אז הוא בורא את החיות, ואז נבראת גם האישה שנלקחת מהצלע, מהאדם. Alors que si on regarde dans le deuxième chapitre de la Genèse, on a d'abord l'homme qui apparaît et par la suite on va avoir des notions de plantes, ensuite on va avoir des notions d'animaux et ensuite de cela, juste à la fin, on va avoir l'idée de créer une femme à partir de l'homme. וגם כאן כמובן ההבדל השיטתי כמו כל ספר בראשית, פרק א' הוא בשם השם, בשם אלוקים, פרק ב' בשם השם. Et de même, on a cette différence dans l'emploi de la qualification divine. Dans le premier chapitre, il y a une qualification de Elohim, alors que dans le deuxième chapitre, il y a la qualification assez spéciale de Hachem Elohim, donc l'éternel Dieu. Donc le tétragramme et Elohim à côté. וגם כאן יש לזה משמעות מאוד עמוקה, מה התפקיד של האדם בעולם, האם הוא בעצם נברא היצור האחרון, שהתפקיד שלו זה הורדו בדגת הים, לשלוט בעולם, או שבעצם האדם הוא מרכז העולם, ושום דבר אין לו טעם כשאדם לא חי, והאדם הוא יכול להיות יצירתי, ויש לו תפקיד לעובדה ולשומרה, מבדיל ונותן שתי תשובות שונות למה ייעודו של האדם בעולם. Et finalement, une signification qu'on propose, c'est de se dire que les deux récits nous permettent de montrer deux visions de ce que pourrait être le rôle de l'homme dans le monde. Soit on peut considérer que l'homme a été créé en dernier et donc qu'il n'est qu'une finalité, je dirais, téléologique. Donc dans la suite des choses, eh bien, l'homme a été créé par la suite de cela. Ou alors, donc ça c'est le premier chapitre, ou alors le deuxième chapitre, c'est un chapitre qui met l'homme beaucoup plus au centre de l'histoire et au centre du monde, et dans lequel l'homme a un rôle à jouer dans le monde qui l'entoure. וזה מביא אותנו אל הספר. Et ça nous mène justement au sujet du livre. הדרך הזאת של לראות סיפורים בתורה לא כרצף שאז יש בו איזה שהם סתירות או כפילויות, אלא כשני תיאורים מקבילים שהתורה מציגה בהם זוויות ראייה שונות של המציאות, היא דרך שלמדתי אותה ממורי הרב מרדכי ברויר, זכר צדיק לברכה, גם מר הוכנר היה תלמיד שלו לפני הרבה שנים,
וככה במשך שנים למדנו והתעשרנו מיופייה של התורה, שאיזה עושר יש בתורה שמתארת דברים מזוויות ראייה שונות וממורכבויות שונות ומביאה אותם לידי ביטוי בצורה כל כך שיטתית ויפה. Donc cette façon de regarder les choses et de mettre en évidence les différences dans les versets, mais de montrer qu'ils font partie d'un tout unique, ça lui vient de son maître, le Rav Mordechai Breuer, grâce auquel il a pu avoir cette vision des choses, de se dire que finalement on a effectivement des différences d'approche qui sont présentées de façon commune dans la Torah, et cette façon de le voir nous permet de mettre en évidence une richesse de la Torah elle-même qui a finalement plusieurs facettes, et ces facettes qui sont inséparables finalement nous permettent de montrer la richesse et la beauté de la Torah. רק אחרי כמה שנים הבנתי שבעצם הרב ברויר לא היה הראשון לשים לב שהפרשיות בספר בראשית שמתארות בחינות שונות ופעם בשם השם ופעם בשם אלוקים, ויש כאן שיטתיות מאוד ברורה בהבדל בין הבחינות השונות, זה לא התחיל, הגילוי הזה לא היה של הרב ברויר. Et c'est quelques années plus tard, après, en étudiant avec le Rav Breuer, que le Rav Bazak s'est rendu compte que le Rav Breuer n'était pas à l'origine de cette approche, de dire qu'il peut y avoir des façons différentes, des messages différents et parfois contraires dans les textes, et que ça date de bien avant. מי שגילה ראשון את השיטתיות בכפילויות האלה, הוא היה צרפתי, בשם ז'אן אסטריק, בעברית זה אסטרוק, שבכלל הוא היה רופא צרפתי, שבעצם גילה ראשון את השיטתיות הזאת לאורך כל ספר בראשית. Le premier pour lequel on a une trace d'écrit dans lequel il a mis en évidence cette problématique de deux façons de voir différentes dans le livre de Bereshit, c'est un Français. Donc, et c'est pas le Français le plus connu, c'est pas Rachi, mais c'est un médecin qui s'appelle Jean Astruc. Et donc il a mis en évidence ces différences-là. ובעקבות זה, העולם המחקר של התנ"ך יצר את מה שנקרא הביקורת המקרא ואת השערת התעודות. Et donc c'est vraiment de là qu'est partie tout ce qu'on appelle la critique biblique, et en particulier ce qu'on appelle l'hypothèse documentaire. והעיקרון של זה היה שאם יש בתורה סתירות, אז בעצם זה מעיד על כך שהתורה חוברה על ידי בני אדם שונים, וביקורת המקרא הקלאסית דיברה על 4 מקורות שונים, E, I, D ו-P, זה הקודים שלהם, ואחר כך היה איזשהו עורך שלקח וחיבר את המקורות השונים ויצר מהם את ספר התורה. Et de là est venue l'hypothèse documentaire. À quoi ça correspond? Ça correspond à l'idée que ces différences entre les versets et ces contradictions apparentes sont le fait de rédacteurs différents, et qui sont au nombre, en tout cas dans la critique, dans l'hypothèse documentaire initiale, et ils sont au nombre de 4. Donc on appelle le rédacteur J, donc le yaviste, donc ensuite le rédacteur E, éloïste. On a également le Pi pour prêtre, et également D, le deutéronomiste. Donc ce sont 4, dans cette théorie-là, ce sont 4 rédacteurs différents, distincts, avec des objectifs différents, qui vont avoir rédigé chacun séparément différents passages de la Torah, et un 5e rédacteur, ce qu'il appelle le R,
va avoir récupéré tout ça, fait une collection de tout cela et en aurait généré la Torah. התיאוריה הזאת לבשה צורה ופשטה צורה והשתנתה במשך השנים, אבל הבסיס שלה נשאר עד היום הנחת היסוד של כל אקדמיה בעולם שיש בה לימוד תנ"ך. Alors aujourd'hui, la théorie a évolué et donc il n'y a plus forcément d'accord sur qui sont ces sources, le découpage que l'on pourrait faire. Toujours est-il que l'hypothèse fondamentale de base, c'est quand même celle qui reste dans le monde de l'étude du Tanakh universitaire dans le monde. Enfin, donc le domaine de recherche universitaire sur le Tanakh. ועם ישראל, איך הוא הגיב לביקורת המקרא? אז הרוב הגדול התעלמו או אמרו זה הכל שטויות, זה לא משהו שצריך להתייחס אליו ברצינות, זה גויים, זה אנטישמים, ובכלל העדיפו להתעלם בכלל מכל הסיפור, וזה הייתי אומר התגובה המרכזית שהייתה בעם ישראל. La façon dont le monde juif a accueilli ces théories a été soit de dire que c'était complètement, enfin, que c'était du n'importe quoi, ou alors que c'était de l'antisémitisme, ou alors on choisit de complètement détourner le regard de ces questions-là, sans forcément s'y confronter. היו עוד דרכים אחרות להתמודדות, כמו של רד"צ הופמן וגם של קסוטו, אבל אני ממש לא אעריך בזה עכשיו. Il y a eu tout de même des réponses frontales qui ont été apportées, notamment par le Rav David Zvi Hoffman et également le Rav Moshe, donc Umberto, mais aussi Moshe Kasuto, qui était professeur de Bible, donc qui était à la fois rabbin et universitaire. מה שבעיניי החידוש הגדול של הרב ברויר היה באמירה, אני לא אתווכח עם מה שהגיוני. זה באמת נשמע הגיוני, הניתוח שיש פה באמת שיטתיות, איפה שיש לנו סתירות, תמיד נמצא שם השם מול שם אלוקים משני צדדים, מהדוגמאות שהבאנו, ויש עוד עשרות כאלה נוספות. קשה להתווכח עם הממצאים האלה, שאכן יש שיטתיות בשם השם ושם אלוקים, ותמיד יש סיפורים כפולים וסותרים עם חלוקת השמות הללו. La nouveauté du Rav Breuer, ce que le Rav Breuer apporte dans son approche, c'est d'accepter à minima les éléments de preuve qui montrent qu'il y a de façon assez manifeste une idée spécifique qui est derrière l'utilisation du nom Elohim. Quand il y a des différences entre des versets qui peuvent se contredire, on se rend compte qu'il y a effectivement dans l'utilisation du terme Elohim une façon de voir les choses, et dans l'utilisation du terme de Yud Keh Vav Keh une autre façon de voir les choses, et donc c'est au moins d'accepter une observation. Après, il y a une interprétation, mais il y a d'abord l'observation, c'est d'abord accepter cette observation-là. וכאן באמת הנקודה המרכזית היא לדעת לעשות את ההבחנה בין העובדות לבין הפרשנות שלהם. Finalement, le point le plus important, c'est d'arriver à faire la différence entre les trouvailles, donc ce qu'on a mis en évidence, et après les conclusions que l'on va en tirer, qui sont deux choses complètement différentes. ולכן העובדות קשה ואין טעם גם להתווכח איתם, אבל השאלה היא מה הפרשנות. האם הפרשנות היא שזה אנשים שונים כתבו ומישהו חיבר ומישהו אנונימי חיבר אותם ויצר מהם סיפור, או שכך הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל בצורה שכשמלמדים אותה בלי כל הרקע היא נראית כל כך מתקבלת על הדעת, כל כך יפה וכל כך מעשירה את ההבנה שלנו בתורה. Finalement, c'est un choix de se dire, soit on va considérer qu'il y a plusieurs rédacteurs,
et qu'il y aurait des rédacteurs anonymes qui auraient écrit de façon indépendante et qui après auraient eu, ces écrits auraient été collectés et rassemblés et ficelés les uns avec les autres. Ça, c'est une façon de voir qui est la façon de voir universitaire. Ou alors, on peut faire le choix de considérer que ces récits sont le fait d'une volonté divine et que cette volonté divine nous permet d'avoir des récits qui sont d'une extrême richesse et beauté. ולמעשה, מה שאנחנו, בעצם הרב ברואייר אמר, זה באמת לא רק, זה לא חידוש שלו, וזה התחיל הרבה קודם. Et le Rav Breuer lui-même disait que ce n'était pas son chidouch, c'était pas lui n'a rien inventé, et que ça date de bien avant. שרנו אתמול בלך דודי, זכור ושמור בדיבור אחד. מה הכוונה? יש לנו שתי פרשיות שמופיע בהן 10 הדיברות. באחת כתוב זכור את יום השבת, בשנייה כתוב שמור את יום השבת. זה לא רק הבדל של מילה, זה הבדל של כל התוכן. בפרשת יתרו כתוב זכור את יום השבת. למה צריך לזכור? כי השבת היא זכר למעשה בראשית. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים את כל אשר בם, וינח ביום השביעי. On peut voir un exemple que l'on lit notamment dans l'Echadodi, on dit Shamor Bezachor Bedibur Echad. Donc Shamor, donc c'est garder, et Zachor, c'est se souvenir, Bedibur Echad dans une seule parole. Et pourtant, si on regarde dans les 10 paroles qui ont été données au Mont Sinaï, il y a d'abord dans la paracha Yitro la notion de Zachor pour le Shabbat. Donc on doit se souvenir du Shabbat, et la raison qui est donnée pour laquelle on doit se souvenir du Shabbat, c'est parce que le Shabbat nous permet de nous souvenir de la création. ואילו בפרשת ואת חנן, שם כתוב שהסיבה שצריך לשמור את השבת, זה לא זכר לבריאת העולם, אלא זכר ליציאת מצרים, למען ינוח עבדך ועמתך כמוך. השבת יום מנוחה עבור העבדים, וכדי שהם ינוחו אתה גם צריך לנוח. Alors que la finalité dans Va'et Hanan, donc la paracha dans laquelle on a l'autre occurrence des 10 paroles qui sont rappelées et dans lesquelles on nous dit Shamor, eh bien la finalité de Shamor, c'est-à-dire de garder, c'est pourquoi? C'est parce que c'est un souvenir de quoi? De la sortie d'Égypte, et il y a l'idée que les serviteurs, les personnes qui sont des employés, qui travaillent chez nous, qui ça peut être des employés, ça peut être des esclaves, mais ils vont pouvoir se reposer également. Et pour que eux puissent se reposer, il faut que toi tu te reposes. Et donc il y a cette idée de, pour cela c'est le souvenir de la sortie d'Égypte qui génère cette idée de Shamor. ולמעשה, מה שחז"ל אמרו זה בעצם בדיוק אותו רעיון, שיש לנו שתי פרשות סותרות בתורה. אנחנו לא אומרים, זה כתב אחד וזה כתב אחר, אלא הכל מאת הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו תורה שמסבירה שהשבת יש לה יותר מפן אחד. היא גם מצווה של בן אדם למקום, והיא גם מצווה של בן אדם לחברו. וזה כל היופי של התורה. Et donc les sages du Talmud, Chazal, ont bien évidemment montré, on déduit de cela que l'idée principale derrière le Shabbat, c'est qu'il y a 2 faces pour la même pièce. La première face, c'est l'idée d'avoir un lien entre Dieu et les hommes, donc entre Dieu et les hommes, donc le lien avec la création, alors que de l'autre côté, le Shabbat, c'est également une question interpersonnelle. ולמעשה באורך כל הדורות היו שהתבטאו בכיוונים האלה שהרב ברeuer הזכיר, ציטטתי פה בספר. אני אזכיר רק דוגמה אחת, על בראשית א' ובראשית ב' כתב הרב סולובייצ'יק מאמר מאוד מפורסם שנקרא בשם איש האמונה, ושם הוא באמת מדבר על כך שפרקים א' וב' הם פשוט מבטאים שתי דמויות שונות של אדם, שהוא פיתח את זה בדרך מאוד דומה לרב ברeuer. הרב ברeuer תמיד דיבר על זה שחייבל שהרב סולובייצ'יק לא המשיך הלאה, אלא עצר בפרק ב' ובראשית ולא המשיך עם אותה שיטה גם בהמשך. איזה השם של הספר? איש האמונה.
Alors, il y a donc cette façon de procéder, de considérer les éventuelles contradictions comme une seule parole, et donc juste deux faces d'une même pièce, s'est perpétué pendant des générations. On a notamment un exemple chez le Rav Yosef Soloveitchik, et avec le titre d'un livre qui s'appelle Isha Emuna, donc c'est l'homme pieux. Comment ? Croyance solitaire. Croyance solitaire ? C'est le titre de la traduction française. Ah, bon. Donc, qui a été traduit par Croyance solitaire. Le croyance solitaire, dans laquelle il fait cet examen des premiers chapitres, donc du chapitre 1 et chapitre 2 de la Genèse, et le Rav Breuer commentait cela en disant que c'était dommage que le Rav Soloveitchik ne soit pas allé plus loin dans ses cours, puisqu'il reprenait ces idées-là sur les différences de conception de l'homme que l'on trouve dans le chapitre 1 et chapitre 2. כל מה שדיברנו עכשיו זה בעצם דוגמה, זה פרק אחד מתוך 10 פרקים שבספר, שכל אחד מ10 הפרקים עוסק בדרך התמודדות מתוך נקודת מבט של מי שמאמין בקדושתם של ספרי התנ"ך, עם מה שהתפתח בעולם המחקר האקדמי ב200 השנים האחרונות. Et donc tout ce que l'on vient de mettre en évidence, c'est une partie d'un chapitre du livre, qui en contient 10, et ces 10 chapitres-là vont traiter de différents sujets à destination de personnes qui sont d'abord des croyantes, donc on part quand même de l'hypothèse que l'on est croyant, et ensuite, partant de cette hypothèse-là, on va regarder quelles sont les problématiques que peuvent générer les trouvailles, ou en tout cas la recherche académique liée au Tanakh, et pour différents sujets, on va essayer de voir comment on peut arriver, pour un croyant, comment on peut arriver à répondre à ces questions qui sont posées par la recherche académique. ופרקים אחרים, למשל פרק אחד עוסק בארכיאולוגיה, יש בדורות האחרונים הרבה גישות שמערערות על הבסיס של סיפורי התנ"ך לנוכח ממצאים ארכיאולוגיים, ואני מציג בפרק איך מתמודדים, מה אנחנו יכולים להתווכח אם זה נכון או לא נכון, ומה אנחנו צריכים אולי לשנות את ההבנה שלנו בתנ"ך ולהגיד אדרבה, הארכיאולוגיה העירה לנו פן בתנ"ך שאולי היינו מודעים אליו. זה פרק אחד. Par exemple, un des chapitres va regarder la question de la Bible et de l'archéologie, et de se poser la question, voilà, imaginons que nous avons une découverte archéologique ou un ouvrage archéologique qui est publié, comment on réagit face à cela, et comment on peut faire de façon critique une compréhension de ce qui se passe, et finalement comment ça peut avoir un impact sur notre compréhension du Tanakh. פרק אחר עוסק בהתמודדות עם מה שאנחנו מכירים היום מהמזרח הקדום. היה הרבה רעש כשגילו שבעצם יש מהמזרח הקדום כל מיני תעודות קדומות שיש בהם דברים דומים לתורה, כמו חוקי חמורבי, זה הכי מפורסם. De même qu'il y a un chapitre dédié sur la culture du Proche-Orient ancien, dans laquelle il y a un certain nombre de récits qui ressemblent beaucoup à ce qui est contenu dans la Torah. L'un des plus célèbres, c'est le code de Hammurabi, qui ressemble beaucoup à ce qu'on a dans Mishpatim, avec sur les lois qui sont réutilisées également, qui sont mises en évidence dans la Torah. והדרך שאני מאוד מאמין בה זה לא לפחד להתמודד עם הממצאים שיש, ואדרבה, כשאנחנו מסתכלים טוב אנחנו רואים עד כמה דווקא אלה מבליטים את הייחוד שיש בתורה בניגוד לכל החוקים וקבצי החוקים של כל העמים שמסביב. Et sa façon de voir les choses, c'est déjà de ne pas avoir peur de se confronter directement
et de ne pas éviter ces sujets-là. Et justement, on se rend compte, en regardant de façon assez précise ce qui est proposé à la fois par la recherche académique et également par le Tanakh, que les différences mettent en évidence une spécificité, une unicité, quelque chose vraiment de très spécifique au Tanakh, au regard de son environnement à l'époque où ça a été écrit. ואני רוצה לומר שכתבתי את הספר בגלל שבמשך השנים פגשתי ופנו אליי הרבה מאוד, בעיקר סטודנטים שהגיעו לאוניברסיטה, נחשפו לעולם המחקר האקדמי ואמונתם נשברה לחלוטין לנוכח דברים שהם לא ידעו על קיומם, שתמיד הם חשבו שזה שטויות ופתאום הם אמרו, וואו, מה אנחנו עושים? Et donc le Rav a écrit ce livre pour une raison assez simple, c'est qu'il avait beaucoup d'étudiants qui allaient après la yeshiva du côté des études universitaires et qui, en regardant de plus près ces études universitaires, se rendaient compte que ça ne pouvait pas être que des sottises et que finalement ça leur a fait de gros chocs au niveau de la foi, donc des crises de foi, parce qu'ils se rendaient compte que ce qu'on leur avait dit précédemment, comme quoi c'était des bêtises, finalement, c'était pas simplement des bêtises, il y avait quelque chose derrière. אני רוצה להדגיש שרוב הספר זה לא דברים שלי, זה דברים שאני קיבלתי ממוריי ורבותיי. הזכרתי את הרב ברויר קודם בהקשר של תורת התעודות, הרבה למדתי מהרב יואל בן נון בהקשר של ארכיאולוגיה, אשורולוגיה, גם מפרופסור אליצור, כל מיני שמות שאני לא אזכיר אותם עכשיו. מה שבעיקר רציתי זה שדברים שבתוך ישיבת הר ציון במכללת הרצוג התגלגלו כתורה שבעל פה, יועלו בצורה מסודרת על הכתב ויהיו מענה למי שבאמת מתקשה ונחשף לדברים האלה, ואולי עוד קודם לכן בכלל, כדי שאנשים יכירו את הנושא ויבינו שזה שאלות, אבל יש גם איך להתמודד איתן. Alors, le Rav veut préciser que, même si c'est lui qui a écrit le livre initial, il s'est inspiré, il a été aidé beaucoup par les écrits à la fois du Rav Boyer, du Rav Yoel Bin Nun, du Rav professeur Yoel Elitzur, notamment sur la partie archéologie et culture du Proche-Orient ancien. Et l'idée, c'est d'utiliser toutes les compétences en connaissance biblique de la Yeshiva Har Etzion et de la Merkalet Herzog pour pouvoir permettre à leurs étudiants de gérer ces problèmes-là, les questions liées à ces sujets, mais également pour quiconque qui ne serait pas forcément de la Yeshiva, quiconque a des questions là-dessus, eh bien, pourra trouver à minima un début de réponse là-dessus. ומאז קרה דבר מאוד מעניין. שמאז שקניתי את הספר קיבלתי באמת מאות פניות מכל רחבי העולם היהודי, מאוד מעניין, הרבה מאוד מתוכם מהעולם החרדי דווקא, שמתברר שמתחת לשולחן הם לומדים דברים שגם התגרו אותם. Et il se trouve que dès la sortie du livre en 2013, eh bien, il a eu beaucoup de sollicitations de la part de juifs de par le monde, et notamment du monde Haredi, qui se passaient les livres sous le manteau. וזה הגיע גם לארצות הברית, ויהודי טוב בארצות הברית חשב שזה מאוד חשוב לסטודנטים בארצות הברית שנחשפים מאוד לדברים האלה, שהספר יתורגם לאנגלית, והוא הוציא הרבה כסף כדי שהספר יתורגם, ושגם בכל קמפוס בארצות הברית יהיה עותק של הספר באנגלית למי שצריך אותו. Et il se trouve également qu'aux États-Unis, qui est un des endroits où ces études universitaires sont le plus, vont avoir l'impact le plus important sur la communauté juive, eh bien, il y a eu un Américain
qui a dépensé une somme conséquente pour faire traduire le livre qui était traduit, qui d'abord a été publié en hébreu, puis il a fait traduire le livre en anglais, puisque sa volonté, c'était qu'il puisse y avoir dans tous les campus au moins un exemplaire de ce livre à destination de ceux qui en auraient besoin. אם כבוד הרב רביבו, אם אתה יכול לבוא, כי אני לא רוצה לתת לניסים לתרגם את הפסקה הבאה. תודה רבה. לפני 4 שנים יצר איתי קשר יהודי בשם ניסים בלחסן, ואמר לי שהוא חושב שזה מאוד חשוב שהספר יתורגם לצרפתית. Il y a quelques années, il y a un juif très sympathique qui a fait appel au Rav en disant que lui aussi aurait bien voulu traduire le livre en français. אמרתי לו, בשמחה, אתה חושב שאפשר לעשות את זה? הוא אמר, כן. אז טוב, סגר לי את השיחה. אמרתי לאשתי, איזה משוגע מצרפת חושב שהוא יצליח לתרגם את הספר. Donc il a dit, tu penses que c'est possible? Donc le Rav a dit, oui, je pense que oui. Donc il a raccroché en disant à sa femme, il y a un fou là de France qui m'a appelé pour me dire qu'il veut traduire le livre en français. אבל הזכרנו מקודם את שתי הבחינות של תרח שעולה ואברהם שעולה. תרח נעצר באמצע, אברהם הגיע עד הסוף. יש כאלה שהחזונות שלהם נעצרים באמצע, ויש כאלה שהחזון שלהם הוא עד הסוף. On a parlé de Terach qui avait une vision mais qui s'est arrêté en chemin, il n'est pas allé jusqu'en Eretz Canaan alors que c'était son intention. Et puis il y a Abraham lui qui est vraiment allé. Donc il y a des gens dans la vie qui ont des visions mais qui finalement s'arrêtent et ne vont jamais jusqu'au bout de leur projet. Et puis il y a d'autres qui vont jusqu'au bout de leur projet. אז אני יודע שאי אפשר להגיד לניסים לא, אחרת לא הייתי פה עכשיו. On ne peut jamais dire non à Nissim, autrement il n'aurait pas été là ce soir. וכמוני עוד כמה אנשים טובים שניסים קיבץ סביבו. בין השאר את מרים אקרמן שתרגמה את הספר. אני לא מבין מילה בצרפתית, אבל אומרים לי שהתרגום מצוין. Donc, et autour de Nissim, il y a toute une équipe de gens très sympathiques et très qualifiés qui ont travaillé, en particulier donc Myriam Ackerman qui a traduit le livre dont on dit, donc on lui a dit, parce que lui comprend pas le pratique, c'est une très bonne traduction, j'acquiesce. וכך בתוך 4 שנים להצליח גם להוציא את הספר הזה ואפילו לעשות לו ערב עשינו בפריז ביום חמישי ועכשיו פה זה באמת רק אדם שיודע גם לחלום וגם להגשים. יש כאלה שיודעים לחלום ולא להגשים, יש כאלה להגשים ולא לחלום, אבל גם לחלום וגם להגשים זה ממש מעשה ניסים. Donc, et donc, en 4 ans, réussir à faire traduire le livre, organiser donc la venue du Rav, ensuite une soirée à Paris qui a amené beaucoup de monde au siège, au Centre européen du judaïsme, et maintenant ici à Strasbourg, eh bien c'est vraiment, vous savez pas, c'est vraiment un exemple de ceux qui savent et rêver et accomplir. Il y a des gens qui savent que rêver, il y a des gens qui savent que réaliser les choses. Et bien, ce sont des maaseh nissim, donc c'est un jeu de mots, voilà, des actes miraculeux. אני רוצה עוד לא סיימתי. אני רוצה לומר עוד משפט אחד לסיום. אני לא ידעתי, אבל כשהספר יצא לאור, ראיתי שיש פה בסוף הספר, יש פה עמוד של הקדשה, כאן, לזכרם של 4 תלמידים שלי שנהרגו במלחמה השנה. Alors, le Rav n'était pas au courant initialement, mais l'équipe de traduction a souhaité mettre une dédicace du livre à la mémoire de 4 de ses élèves qui sont tombés durant cette année, depuis le 7 octobre. וזה מוקדש לזכרם של ארי זנילמן, דוד שוורץ, יקיר הקסטר וזכריה הבר. Donc c'est fait pour l'élévation de l'âme, entre autres de Harry Zenilman, David Schwartz, Yakir Exter
et Zecharia Haber. ארבעה צדיקים, תלמידי חכמים, ששניים מהם היו כבר הורים לשלושה ילדים, שעזבו את המשפחות שלהם ויצאו להילחם. שלישי היה נשוי ללא ילדים, ורביעי לא היה נשוי בכלל, אבל כולם אנשי מעלה. Donc pour deux d'entre eux, ils étaient pères chacun de 3 enfants. Il y en avait un qui était marié mais qui n'avait pas d'enfants. Et le troisième n'était pas marié, mais les 4 étaient des Talmidei Chachamim et ils ont malgré tout voulu aller au combat pour le peuple juif. ואני חושב מה שעוד היה משותף לארבעתם זה שהם כולם הלכו בדרך הזאת, הם כולם היו אנשים מאוד חכמים, אחד מהם סיים כבר דוקטורט, והם שילבו בחיים שלהם חוכמה ומדע ותורה בלי שום סתירה, אלא הכל התאחד אצלהם ביחד לעבודת השם. Tous les 4 étaient des personnes qui étaient brillantes et qui, notamment l'un d'entre eux avait terminé un doctorat et ils arrivaient à allier à la fois les études profanes et les études de Kodesh sans y voir la moindre contradiction. Alors pour ceux qui auraient des questions, on vous invite à les poser. Alors je vais vous donner 2 autres informations. La première information, c'est que donc on a ramené des livres à la vente pour ceux qui seraient intéressés et également pour les dédicacer. Il y aura aussi, on espère que ceux qui sont là vont partir, il y en aura d'autres éventuellement pour des Meillon Betanar. Et on vous invite vraiment à venir pour la grande soirée de lancement d'Eyeme Iyun Betanar qui aura lieu demain soir, c'est à 19h. Donc, demain soir à 19h, donc à la Grande Synagogue de Strasbourg. Pour ceux qui ne sont pas encore inscrits au Eyeme Iyun, vous pouvez venir et vous inscrire sur place, ça ne pose aucun problème, à tout ou à une partie, aucun problème. Demain soir, c'est entièrement gratuit, c'est une très belle soirée, Bezrat Hashem. Ce n'est pas des longs shiurim, c'est des toutes petites interventions. Pour vous expliquer un petit peu tout ça, pour vous lancer également, il y a d'autres projets Bezrat Hashem sur l'étude du Tanar. Il y aura de la musique, il y aura un buffet, c'est fait pour être une soirée vraiment presque festive, j'ose pas dire ce terme-là, très convivial, merci pour le terme, c'est très bien. Une soirée conviviale pour donner l'amour de l'étude de Bezrat Hashem, mais j'en profite pour remercier tous ceux qui ont participé. Vous verrez, il y a d'autres personnes qui vont venir demain, ça vaut vraiment la peine. Donc, je répète, les inscriptions sont encore ouvertes, plus sur internet mais sur place. Demain c'est entièrement gratuit, il n'y a rien qui va se faire à l'esplanade, tout se fait à la grande synagogue. Alors, si quelqu'un a des questions, Shira. שלום, תודה רבה על ההרצאה המרתקת וגם מרגשת, כי הסיום היה מה שצריך עכשיו. הייתה לי רק שאלה עם האישה השמרנית, שמי שבא אליה זה איש האלוקים. היא רואה אותו כאיש אלוקים, והיא גם בסוף אומרת לו, איש האלוקים אל תעזב לי שפתיחה. ואמרנו שאלוקים זה מי שבא אחרי מצוות אורחים. אז איך זה, לא. כאילו זה ההפך, בשביל אברהם והמצוות כיבוד אורחים זה שם, ובשביל השמרנית זה כתוב אלוקים, אז אולי יש לך דרך להסביר איך זה ההפך כאן? Oui, alors je vais traduire la question de l'hébreu qui a été posée par une Française, mais dans un hébreu qui a été très bien compris par le Rav. Donc, la question qu'elle pose, c'est le Rav a mis en évidence la question, enfin, le parallèle entre Elisha et la Shunamite qui lui a fait, qu'il a bien réceptionné, et le fait est que cette idée de réception dans la Torah, elle est liée au tétragramme, Yud-Ke Vav-Ke. Alors que Elisha est appelé Ish Ha-Elohim, il est appelé l'homme de Elohim, tout au long de cette histoire. Dès lors, on aurait pu attendre qu'il s'appelle l'homme de Dieu, Ish Hashem, pour que ça puisse, entre guillemets, coller avec l'idée d'Artasat Ofrim. Et donc
elle pose la question comment on lit les deux. הביטוי איש אלוקים הוא כינוי לנביא בכל ספרות הנביאים, אין ביטוי כזה איש השם, ולכן כאן זה כינוי לאדם ולא משהו שמבטא את הבחינות באופן כללי. אני גם אוסיף ואומר שהחלוקה הזאת בין השם ואלוקים, אני לא דיברתי היום על המשמעות, למה זה שם השם ולמה זה שם אלוקים, יש בספר, אבל היא שיטתית עד מקום מסוים בתורה, בספר שמות, והיא נעלמת אחר כך בתנ"ך, זאת אומרת, זה בכל מקרה. טוב, לא תגמור. Alors, il y a deux parties de réponse. La première partie de réponse, c'est de dire que l'appellation Ish Elohim, c'est une appellation qui apparaît pour l'ensemble des prophètes. Donc, on n'a pas de Ish tétragramme, Ish Hashem. À chaque fois, c'est Ish Elohim. C'est Ish Ha-Elohim. Ish Elohim ou Ish Ha-Elohim. Ish Elohim ou Ish Ha-Elohim, donc c'est l'homme de Dieu ou l'homme Elohim. Mais il n'y a jamais Ish Hashem. Donc dès lors, on peut dire, si on veut parler d'un prophète, on ne va pas l'appeler Ish Hashem. Et donc il n'y a pas vraiment de contradiction à avoir un lien avec un épisode qui a trait à cette différence entre Hashem et Elohim. Et d'ailleurs, le Rav ajoute qu'à partir de Shemot, cette distinction n'apparaît plus. On ne peut plus réellement dire que d'un côté on va avoir Elohim pour une certaine vision et de l'autre côté on va avoir le tétragramme pour une autre vision. Et le Rav ajoute que dans le livre, il y a un élément qu'on n'a pas évoqué ce soir qui répond à la question pourquoi d'un côté c'est Elohim, de l'autre côté c'est le tétragramme. La raison du choix de l'un ou l'autre est expliquée dans le livre. אבל עוד אני אגיד שעל הקשר בין הסיפור של האישה השונמית לפרשת וירא, אז אני בעזרת השם ביום שני, בימי עיון, ניתן שיעור וכולכם מוזמנים. Je me permets de faire un petit commentaire en disant que le teasing du Rav est extraordinaire puisqu'il dit que la suite de la réponse à la question sera donnée dans son cours qui aura lieu lundi prochain. Donc lundi c'est le dernier cours de la matinée donc pour les Yemei Yun qui va traiter justement d'une étude en profondeur de cette histoire d'Elisha et la femme de Shunem. Donc vous êtes cordialement tous invités à venir si vous voulez avoir la réponse à cette question. D'autres questions? Tout est clair? Ok. Bon bah merci beaucoup. Merci beaucoup.